Malawi Today. Mauno Amalawi konse kumene muli, ine ndi game changer. Ndimati ntero kuti uthenga umene ndikuupereka lero kwa inu Amalawi, mukaupeza chonde apasireniso anzanu ena amvereko, komanso mutengepo stepe yoti ngati nzika ya Malawi musakhale chete. Amalawi amene tili kuno kumudzi, ntchito yathu ndi pa ground. Tikati tengani zikwanje mutenge, tengani malegeni mutenge kaya ni mapetro bomu mutenge, kaya tengani chani tengani, zimene muli nazo zotengani. Malawi ndi watu, Malawi si wa Malawi Congress Party. Malawi sakala wa Chakwera, Malawi sakala wa Monica, Malawi sakala wa nduna zopusa zomkambwana za Malawi Congress Party. Malawi si wa Daliso Kabambe, Malawi ndi wa tonse nzika za dziko lino. So ino amene muli pa ground mundimvesese, ino amene muli maiko akunja mundimvesese. Ine ndiopsa kwambiri, ine ndiopsa kwambiri. Ndimafuna ntero kunena kuti maplani amene akala akukonza achakwera kuyambira 2019 kudzafika pamene afika leropa, Amalawi taoneka ngati zitsiru. Kumulanda Profesa Arthur Peter Mutharika boma, Amalawi osapanda china chilichonse, mwazi osayenda dziko lino, anthu osadulidwa makosi dziko lino, chifukwa cha mtendere umene uli mwa kholo lathu Profesa Arthur Peter Mutharika. Kuyamba kumudzunza from 2020 kudzafika lero, Malawi osayankhula osapanga china chilichonse ngati ife zitsiru. Lero lino ndi kumapanga ma propaganda anu, kumapanga tinzeru tantau chitsiru kuti mubwerese lamulo la munthu mmodzi kuti asayime pa zisankho ya age limit bill. Cholinga chonena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika asayime, ife nkumakhala chete, nkumatitenga ife ngati zitsiru. Munapita kunzuzu kumene munali ndi meeting ndi majaji ena, kuphatikizapo mkulu wa majaji mdziko lino, ndi kukapasa zindalama kuti apange draft judgment bwino. Cholinga chonena kuti mukhadzike pansi Profesa Arthur Peter Mutharika, Amalawi takhalabe chete. Ndimafuna lero ndiliuze dziko la Malawi, remember ine sindi maopa wina aliyense. Ndimati ntero ndikunena ine pano, tili kuno ku nyumba ya malamulo kumene timaitcha kunena kuti parliament, kumene aphungu athu akuyeneka kugwira ntchito yawo ya chitukuko, kukambirana za chitukuko cha dziko lino. Chuma chenda bwanji, izi zikhala bwanji, apatikepo chani, Amalawi kuti apulumuke tipange bwanji. Ndi pamene at the same time MCP ndachakwera kukangalika kutulusabe zindalama kuti no age bill ija ilowe mparliament. Ndimafuna ndiwachenjeze ma MP awa, a Nicholas Daushi kaya ati kulindani amene mukuyeserera kuti mutakubwera ndi age bill limit. Lero ngati lachinayi kumene kumakhala private members bill. Ndimafuna ntero kunena kuti inu nonse gulu la Malata amene mukuganizira kuti mutakubwera kudzakhala ngati inu ndi anthu wamba, Amalawi amene mufuna kuti chinthu chichitika ati kumayankhula kuti tikuyimirira anyamata, kaya anyamatawo akwanu, kaya anyamatawo anamasempwani, kaya anyamatawo mizukwa, sindikudziwa. Because if anyamata amene tikumva kupweteka ku Malawi kuno, amene tikusaushika ku Malawi kuno, amene tikugona ndi njala ku Malawi kuno, amene tikulirabe imfa ya SKC ku Malawi kuno, amene tikumva kupweteka chifukwa cha boma limene mukulipanga defendiri. Ndimafuna ntero kuti tili kuno, Amalawi ofuna kwabwino mutakubwera,
amene mutagula ntochi zigulani koma ine ngati game changer ndimafuna ntero kunena kuti kuno kufa munthu MP amene ayerekeze kuti angoyimba kaima ni ndani kachimea cha chilengeze ndi ndani satuluka mparlamenti mpita kunyumba kwa chete kuphwanya tikupha chipene chintu ndichikuchifotokoza ine ngati game changer ndibwerezenso ma MP amene muime ndi nkhani imeneyi kulephera kuyima ndi kufotokoza za chitukuko cha anthu amene anakutuma ndi kumeneko kufotokoza za chuma chimene amalawi akuchidikirira kuti chiwathandizira kupeza zosowa pa umoyo wawo mzipatala mankhwala kupeza fertilizer ndi zina zambiri kapena kukambira na kuti kodi economy yathu ibwerera bwanji komanso inflation yathu iliponyansa kwambiri kodi tipange bwanji kuti chuma cha dziko lino chiyambe kuyenda bwino ngakhale kuti inu ma MP mbali imeneyo siyanu mbali imene yagwidwa ndi mputu majaboma la Chakwera imenenso ikusogoleredwa ndi munthu amene saziwa china chilichonse koma ndimafuna ndingokuchenjezani kuti chifukwa cha mkwiyo umene amalawi ali nawo chifukwa cha kulira kumene amalawi ali nako chifukwa cha mavuto amene amalawi ali nako MP amene afuna kufa abwerese bill imene mparliament. Remember, ife timalirabe chifukwa cha imfa yophedwa ngati galu m'bale wathu Usman Imeni. Ndimafuna ntero kuti MP amene ayerekeze this is now time kunena kuti muone kuti kodi Malawi amangoyankhula kapena ntakuchita zinthu kodi Malawi atakulowa mparliament ni kupanga china chonse chimene chitakupanga because parliament ndi ya Malawi inuyo muli kumene kutima kusankhira ndikoni ndi ifeyo so musamale kwambiri fa Malawi ndokwiya inu amene munapasidwa 350 million kwacha kuti mubwere ndi bill imene ku parliament ndimafuna ndikupangeni welcome nonse kamutenga napa ngati kamuli zigawenga zingati zimene mwatumidwa kamadziwa kukhapa anthu mumadziwa kupha anthu mumadziwa kusokoneza anthu kuabisa kuaba kukapha ndimafuna ndikuuze ndikunena kuti no mulungu samakhala kunyumba kwanu mulungu sa nkolo wanu mulungu si zanu ife mulungu atimenyera nkhondo ndipo tithanda nanu ndipo tikufidyani. Remember Malawi ana Israeli akamapita komenya nkhondo amagwada wonse pansi nkusala kudya nkumuza mbuye tipite kodi Yehova mauza pita ndikapena msapite. This time around mulungu atiuza kuti tipite then mafuna ntero kuti gulu lonse limene mukudya zindalama zoti ati mugwire ntchito yolimbana ndi Profesa Arthur Peter Mutharika inu IMCP inu amenenso mukulandira ndalama kuchokera kwa Daliso Kabambe kuti ati APM asayime nawo pachisako ati cholinga chache kumati DPP APM ngati sawina izasowa candidate ndizayima ineyo kuyimira mgwirizano fa APM akazachoka DPP za class stranded. Ndimafuna nimuuze Daliso Kabambe ndi anthu ako ndimafuna ndibwereze ndikuuze Daliso Kabambe ndi anthu ako kuti tu wabisala mbatata iweyo nditu anthu akuona msana iweyo nditu alemba manji achule akuwereka andi ndiwe mwena omvesa chisoni ana onse olimbana ndi kholo limene linawasanguta nsete zawo Bible likunena kuti afe amwalire uli pangozi yaikulu m'bale wanga. Ndipitirize uthenga wanga wachiwiri amalawi anzanga pambali pakunena kuti MCP yagwirizana ndi malo yakuti nkhani ikakalowa uku akagulagula ma MP zisiruzo ndi kukavomereza bill imeneyi ikapita ku parliament ndiye ku majajiwo akanene kuti yayi poti nkhani imwe ikambirana kale inu ndamene mumapanga malamulo ife ndikungowunikira kuvomereza tilibenso mphamvu tikuivomereza ipitirire. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti dziko lino la Malawi for the first time my fellow Malawian get ready to experience nkhondo in this country. Sindi kusewera, I don't have time to pray and I don't have time to massage anybody here. Ine ndikungoyimba pa chilungamo ndi chimene chili pa mtima pa Malawi. Tamdive sasa kaya. Now ndinene mfundo yanga yomaliza. Amalawi Chakwera watu mankulu wa
ACB, Anti-Corruption Bureau, ndibwereche Chakwera watuma nkulu wongogwirizira mpando wa ACB kapena kuti Anti-Corruption Bureau kuti amange Professor Arthur Peter Mutharika. Ndimafuna ndiwauza Chakwera kuti kumanga Professor Arthur Peter Mutharika ndi kumanga dziko lonse la Malawi. Kumanga Professor Arthur Peter Mutharika ndi kumanga chimwemwe chonse cha Malawi. Kumanga Professor Arthur Peter Mutharika simunamange APM mamwanga Malawi yense amene kuvutika ndi usogoleri wanu. Mwatimanga tonse amene tikugula chimanga pa mtengo wa 100 chakuti 1000. Mwamanga wina aliyense amene kugula fertilizer pa mtengo wa 160,000. Mwamanga wina aliyense amene kulephera kugula mafuta opikira. Mwamanga wina aliyense amene kulephera kugula sopo ngakhale dimba. Mwamanga Malawi amene kugona ninjala every day kusatira poor administration yanu. So ndimafuna nipereke uthenga uwu kwa Achakwera ndi Malawi ndi nduna zawo kaya kulidani, komanso uthenga umene upite kwa Malawi wina aliyense muutenge mwa serious. Amalawi mukagomva kuti ati APM akukamangidwa kapena akupita ku polisi, amene tipite katipaga hayala magari moto 1 million tipita kumeneko, amene tisale m'maboma mwathumu tiyamba kupanga zinthu momwemo, muli maofeses amoma menemo, muli zinthu za moma menemo zathu za ifeyo. We start from there. Kamunimvesesa kaya ndibwereje kumanga Professor Arthur Peter Mutharika. Iyo ni nthawi yonena kuti Chakwera adziwa kuti siti kumufuna. Chakwera adziwa kuti nkhondo ija sopano ndi imeneyi. Chakwera adziwa kuti sakufika sopa 16 September. Boma lache lidziwa kuti lisili kuyendanso dziko lino. Nduna zidziwa kuti palibenso chimene achite dziko lino. Palibenso kumene alowere dziko lino. Fatinula makosi ifeyo. Kabrife sasa Malawi kaya. Sitinga masekerere za uchishiru. Sitinga masekerere za pusha. Jimene Achakwera ndi Malawi kupata. If a city kuvomera, we are not ready to go back to one party system. Dr. Chakwera, we don't want that. This is democratic country. Why? Mukufuna kutimberezeresa ife ku one party system. Muntu akataya kule mukumumanga kutumizazi gawenga kumupa. Muntu akatatele chonchi antunde kumopseza. Kwani mtima wanu ndotani, mtima wankango, mtima wankandwe, mtima wa ufiti gatumene. Kodi ubusha uja kudali kungomisa lila. Bachi busa ambira ya kumangakala Assemblies of God. Kula kuni mudali muntu oyipa kwa bi. Lero lilo mfula muzi hapa kulimbala diato salako. Nimafula dia kula kuliuza ziko la Malawi. Kulela kuti kukhala chete kwa APM sichishiwi ya. Kukhala chete kwa APM sikusowa cho ya kula iya. Kukhala chete kwa Professor Arthur Peter Mutharika sikusowa cho chita iya. Kukhala chete kwa APM sikusowa so kutilo pali datu amela takuyima pa ground ni kukutumula liluye. Alidi support yours in and outside Malawi, overseas, diaspora, everywhere. The guy is really not in this world. Nimafula nisimikize pa kulela kutilo no sache jamata DPP bukozeke. No sache jamata UDF lelo lino atupena na ima kuta ya kule chirugamo ata zikamagino sopana. Lelo lino huyu akayakula kabage ni sopana. Muime no sa UDF. Inu afodi teti imeta ibakare. Inu AELF chipani cha Onemeke Nzeka a David Bewe. Bwana uze na jamatanu kuti this is time now ya kondo palibe kusekerera. Kaya kuli chipani cha UTM PP cha by Joyce Banda. This is time now to stand up and defend our democracy. Inu achipani cha UTM aka nakalapo kutino balemu chiriba mzimu acha usa mutendera alipo. Saka hata zombera mbanja za uchichiru mene ziko liko enderamu ndi kumakala lao gulu latu fiti zono ga democracy ziko lino gatimena hapa gila kabambe. So inu nosa UTM cheti gula nemaja ziko lino sila kabambe iya. Ife stinga mavere ziganizo za uchichiru ziganizo za fila kwa loga mtendera wa Malawi. No. So ni mafulandi ni use maono ziko la Malawi kuti ife taonda ndipo Malawi wava
kutino chakwera ndi nduna zake akugwirisa ntchito ACB kuti ate amange Profesa Arthur Peter Mutharika. Nthawi imene anamangidwa APM mulamuliro wa Joyce Banda, abalawa lawo anali ngati opepera sana sukusule maso. That was 2012. Ndimafuna ndikuuze, this time around, go and arrest Professor Arthur Peter Mutharika. Koma ndinene pano kuyambira Eastern Region, Southern Region, Central Region, Northern Region. This is time now kuti Malawi anthu apange experience china chake chachikulu kopsa. Osapanga zibwala ngati zimenezo, osabatizuzira tate amene amapanga mulamuliro cha Malawi magula ndima 60 kwacha, inu mukugulisa 1000. Osabatizuzira kholo limene likudziwa bwino kuti kodi chuma kuti chibwerere titakupanga bwanji. Munthu amene chimanga chimapezeka pena paliponse pa mtengo wa 5000 tumalolemera 50 kg. Lero ili mwalephera tumalomweri Malawi akulephera kulipeza, akufa ndi njala, akuvutika ili pa 110,000. De mukati magire munthu ameneyo, mukati phere munthu ameneyo, mufuna mukambaye ma Jackson a poison. Ndimafuna ndikuuze Mulungu si munthu. Amalawi dziwani kuti ife takonzeka, ndipo wina lesa akonzeke amene sikumadziwa kupanga kandichani kuyenda pansewu kakutani. This is time now. Ayerekeze akakhala ena anzero MCP amwize ACB director wawoyo kakuti acting director kuti kani zizisiye. Right? Malawi tikuva kupweteka, Malawi tikugona ndi njala, Amalawi kudzunzika ndi ana alephera skulu, Amalawi akufa zipatala makola mulibe. Lero mulibize kuti no mumange Professor Arthur Peter Mutharika. Gulu lina lilibize kuti atiliyendesi za age limit bill. Dziko lonse lapasi likukuona na chakwera linu mutofesa chisoni kwambiri. Dziko lonse lapasi mizimu ya Malawi, mizimu ya makolo, mizimu ikuona akakhala ngelo wa Mulungu akuona chimenechi. Ndifuna ndikuuze ndisumo pambana ya andi Malawi tetiime, Malawi tetionesa zichito zathu. This is time now for all Malawians to show our little ownership. We are the owners of this country. So nobody from nowhere can just come out. Malawi afuna kwa bwino amene muli ku diaspora limayiko siyana outside Malawi here in Africa. Please come out and stand with us. Ile ni game changer. Sinibaopa wina aliyese. Zikomo kwambiri.